Halo, ini Aisyah Hasna Sophia, anak ayah, anak ibu. Sekarang nih Aisyah masih dalam kondisi batuk, guys. Nah, batuk dia, guys. Ya nih, guys. Nah, batuk. Cepat sembuh ya Aisyah dari batuknya, sehat selalu ya. Aisyah Hasna Sophia. Woi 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 woi. Woi woi woi. Woi woi woi. Ayah Aisyah pengen anak cowok, tapi nggak boleh sama Aisyah. Aisyah takut, ayah nggak sayang lagi sama Aisyah. Tapi ayah sayang kok sama anak-anak ayah. Oke? Nah, ngomong dulu. Nah, ini anak ayah, guys. Dia kalau bobok nih, guys, mau kayak gini sama ayahnya, guys. Iya, dia nggak mau bobok sama ibunya. Dia mau peluk-peluk ayah, cium bau ketek ayahnya. Ya nih, guys. Lihat giginya nih, guys. Habis, guys. Ompong gigi atasnya, guys. Coba lihat, guys. Nah, ini kan. Habis gara-gara makan permen Yupi. Makanya jangan makan permen Yupi lagi. Di sini juga. Iya, jangan makan permen Yupi lagi. Nah, itu uninya, guys. Nah, itu uninya, guys. Nah, Akila Nisa Savana. Dah. Ada sini. Hah? Ada sini. Ya, ini sih. Ngomong lah.